561-нчи гьадис. عن أبي هريرة رضي الله عنه أنه سمع, Пайхаммардан эшитди, саллаллагьу алайгьи ва саллам, يقول, айта туруп. Аби Гьурайра айта: مثل البخيل والمنفق. Къызгъанч адамны да, садагъа этеген адамны да масал гелтире Пайхаммар, биз арив англасын деп. كمثل رجلين, эки адам йимик. عليهما جنتان من حديد. Экисини де бар темирден, бу давгъа чыгъагъанда бола чы, бир сетка-сетка булай гийилеген. Экисиники де бар. من ثدييهما إلى تراقيهما, дей. Шундан уруп, шу тамакъларыны ери бегите экисиники де. فأما المنفق, садагъа этеген адам, فلا ينفق إلا سبغت. Гьар садагъа этген заманда шо оьзюню шу бегитеген щити дагъы да, дагъы да созулуп тура, яйылып тура, эниш болуп. أو وفرت على جلده حتى تخفي بنانه. Гьатта бармакъларыны ери бегитеген кюйде тюпге тюше, тюпге тюше туруп, не затны англата? Садагъа этген чакъы защитасы гючлю бола. Гьали витаминлер ичип, оьзюню гючлю этегенде йимик адам. وتعفو أثره. Гьатта асарын къоймай деп айта. Асары нечик? Масала, генг болуп, артындан да саллана. Шо адам юрюгенде билинмейген кюйде, шо душманлар ябушма чы, къайдан ябушсун? Гьатта асары да къалмай, артындан тюшмеге. Шо садагъа этеген адамны, ай, Аллагьу Таала шунчакъы да душманлардан якълай деп айта. Шогъар багъып барагъан зат не тиймейген кюйде, не артындан тюшюп болмайгъан кюйде. وأما البخيل, къызгъанч адамны айтсакъ, فلا يريد أن ينفق شيئا, шо бир зат да садагъа этме сюймей, إلا لزقت كل حلقة مكانها. Шо оьзюню шо салынгъан затлары еринде къала. وهو يوسعها فلا تتسع. Нечакъы ону созуп болагъан зат тюгюл чю, созуп этип. Шо кюйде шо гире яйылажакъ къоркъув даим шо душманлардан, гьали шо ериме тие аламы экен, бу ериме тие аламы экен деп. Шо давдагъы адамны масаласына гелтирди. Къызгъанч адам яшавунда даим къоркъуп тура. Вагь, онда банкрот болуп аламанмы экен? Гележекде не болуп ала экен? Яшларым, яшларым не болуп? Даим Аллагьу Таала, шо адам давда нечик къоркъа, санлары бегилмеген адам. Аллагьу Таала шону юрегине шолай гьал сала. Муна Пайхаммарда гёресен, гьали биз гьадислерден пример гелтирме къарайбыз, англасын деп. Шолай Пайхаммар да муна гьана гелтире тура. Нечик бола, тюшюнде бир къоркъагъан адам, артындан бир яман итлер чабып геле, аякълары ерге ябушуп къалгъанда йимик бола. Гёргенсиздир де, къайсыгъыз да бу тюшюню. Бу бола, гиччи вакъти айрокъда кёп бола. Къачып айланасан, къачып болмайсан. Юрюмей аякълары. Шону йимик шолай гьал. Аллагь сакъласын, я Аллагь. Аллагьумма салли. Дагъы шу маъналарны бизге, шу маънаны берди. Гьар бир балагьлардан шу адамгъа садагъа этсе, рагьатлыкъ болур деп, юреги эркин болур деп.